catch up. Buttery News Club. Well, my prediction was very poor. We don't have interspecies communication yet. アメリカのニューサイエンスを代表する科学者ジョン・シー・リリーが来日。リリー博士の独創的なコミュニケーション理論にキャッチアップは注目。インタビューを試みました。脳生理学者ジョン・シー・リリー、1915年生まれ、今年78歳というニューエイジ思想界の大御所。彼は遠く離れた海の中で情報伝達をやってのけるイルカに来るべき未来のコミュニケーションの可能性を感じ取り、イルカ言語の研究に没頭。イルカと並んで忘れてはいけないのがアイソレーションタンク。彼をモデルにした映画「アルタード・ステイツ」にも登場していました。これは脳の活動は外界の刺激によるものではなく、それ自体独立したものであるという主張を証明するために彼が開発したものです。There's no sound, no light, and the water is kept at 95.3 degrees Fahrenheit, in which you feel neither hot nor cold. This means that you can meditate, and meditate very, very easily because you're freed of all known physical stimulation. Now, there may be unknown physical stimulation going on, such as that of mental telepathy. 彼はこうした状況をさらに効果的に容易に作り出すために純度の高い LSD や麻酔薬、ビタミン K を用いたのです。Well, the first time I was in the tank with LSD in St. Thomas, I was panic-stricken, and that turned. I took 300 micrograms of LSD injection, and this turned out to be rocket fuel. So I went further out of my body than I ever gone before or since, and traveled through the universe and met very large intelligences way beyond us. タンクとドラッグを併用した実験で彼は何度か死と対面することになりましたが、彼はこの実験から脳はそれ自体外部からの刺激を必要としない自律的な振動装置で、そこで起こるさまざまな振動の連続が意識であるという結論を導き出しました。そして彼はもう一つ重要なひらめきをします。I was floating around one day and decided I should find out who floats around 24 hours a day, and so I met the dolphin. イルカは何千マイルも離れた仲間と交信できるほど高度なコミュニケーションパターンを持っていることは知られていましたが、その実像は明らかではありませんでした。彼のイルカ研究はまず高等な頭脳を持つイルカに英語を教えようとするものでした。その結果、イルカとの対話を示したと言われる貴重なテープを残しています。次にコンピューターでイルカの言葉を解読しようと試みます。しかしいずれの実験も結果的には失敗。イルカとの異種間コミュニケーションは次のステップへ持ち越されました。The third way is mental telepathy, and some people think that's the only way to go. すでに彼はその可能性を感じ始めているようです。Even today, there's much more of a sort of a wave of sensitivity taking place among a lot of people, and even in Japan, the United States, and so forth. そしてもし人間とイルカのコミュニケーションが成立した時の問題点をもすでに彼は危惧しています。It's too bad so many of the large sperm whales have been killed off because they probably had a lot of this knowledge that they were passing on to the youngsters. Now the sperm whale is the largest brain in the world, so it probably has the largest memory also. リリー博士はアイソレーションタンク、LSD、イルカなど一連の実験を踏まえて60年代半ばに彼の科学者としての原点である脳についてのバイオコンピューター論を発表します。I had found in myself that I had within me a computer, a really large computer called a biocomputer, and that's just a way of looking at the brain in which you're aware of the programming and the metaprogramming. Metaprogramming is that kind of program which controls many thousands of ones below the level of the metaprogram. And oneself is a metaprogram, self-metaprogram. And this view of the brain
clears up a lot of difficulties with talking about what's going on. One can talk about one's own programs and other people's programs and interaction between them and so on. 超自然的な力を必要とするために、残念ながら今世紀中に異種間コミュニケーションの実現はほぼ不可能という結果になってしまいそうですが、リリー博士は海の中だけでなく宇宙にまでその可能性の末端を見つけ出しているようです。You must first assume that there exists a Earth Coincidence Control Office, ECHO, and that this somehow is in communication with you, possibly unconscious, but it controls your long-term coincidences, and you must exert your best intelligence to do the short-term ones. And ECHO says you must expect the unexpected every hour of every day. And once you learn how ECHO controls the long-term coincidences, you don't have to stay on the Earth anymore, and you don't have to come back. Cosmic love is absolutely ruthless. 現在リリー博士は自ら主催するヒューマンドルフィンファンデーションをベースにイルカ、クジラの保護を訴え、さらに研究を続けています。We have to stop killing dolphins. We have a bad reputation, of course, among dolphins and among whales because they're killed by humans, and this must stop. I understand that whale meat is still sold in Japan, and I think that people ought to refuse to buy it anymore and close down the whaling industry, if that's possible. このリリー博士の言葉がイルカやクジラの近親性や知的水準だけを見ているのか、また日本の食文化を踏まえての発言かどうか定かではありませんが、地球人としての視点、日本人としての視点、この危機的状況にある地球を生きていく私たちは未来のためにさまざまな視点を持っていなければいけないのかもしれません。ともあれリリー博士がイルカと私たち人間との間に楽しい夢を与えてくれたことにまず間違いはないようです。キャッチアップ、中川雅代でした。